Litino Acholi man latinwu mawa Francis Omoro ma ki gum pa kwariwa obedo latela i lobo Acholi kany pi kare malac obedi ni Lubanga oketa ni adug i tekwaro Acholi dong an tin an amito koko to paco pa Acholi. Acholi ka koko Peko Acholi koko peko ki wer peko mumakowa nicakke i mwaka alip acel ki pyerabiro. Wiye acel ma to marac ocako timme i lobo Acholi. Acholi obedo ka keto pekogi i wer ma ka in Ibedo ka winyo wer ma okatti mapat pat nyuto peko ma tye ka timme i lobo Acholi. An macalo ladit mawa ma kobedo atye i tekwaro amito akok Acholi tin, amito akok Acholi ma pud akwo. Ni tuni kaka dong tuni kaka dong peke. Rocelyn otimo goyo ki wer gang tye ka to ma mono mono. Lugoco mapat pat bot mego tim ogoyo wer i to pa Jaculi obol Simple Man ogoyo wer i to pa Jaculi me moko ni gang tye ka to. Ogwang Kilipa ogoyo wer pi to pa Acholi ci openyo ni, Lubanga pa kwariwa, in dong iwaco ni peko-ni dong wan Acholi wareg kwede i ngewa? Litino Acholi, an tin akatti Me kok ni lutelawa, lutela Acholi ma tye ni onekowa o, lutela ma kobedo tye dong ni ene ni gin pe tye ka koko Acholi. Ah! Yang con ki con tipo nongo oyero wa lutela do, weko dong yang Acholi tek do. Cere ki cere Dong in iwinyo nying twoni do? Ee, cere ki cere, in iwinyo nying mo itye do? Renga moi, maka moi, wunu gin ma gitimo gimirok. Mono nying tela ma kinongo i kom rok me gwoko gang oweko Acholi onongo pe kituko kedgi. Man dong wawaco ni ngo? Lutela-ni kiwacgi ni ngo? Mac onywalo buru, mac onywalo buru. Kombeddi ni, koko tye mapat pat. Tim bot meg okati ni. Acholi, kong dong wabolu apokapoka me i kinwa, wanen Acholi ki preca gurup ma kilwongo ni Kaka Dit Loyo Pati. Mono ducu weng koko ma tye i Acholi. An amito kok i kom lutela. Ka inen gin ma moko ada nino ducu amito ni an ka aloko alok ki caden. Acholi i ceng abic gin ma otimme i Palara i nyim President General Yoweri Museveni Gin ma litino Acholi, turi Acholi ma Acholi oketo gengi i komgi ni gin aye ogwok Acholi pi mwaka abic-ci ene-ni. Gin ma litino Acholi-ni oloko ki nyim ladit lobo ma lubbe ki peko ma Acholi gubedo tye ka wok iye i lok me ngom, i lok me balalu. Onyuto ka maleng ni Acholi dong anyimgi peke. Dong wun litino Acholi ma kombeddi ni wan oninowu ni wun wutye i gamene wuwiny dolo. Ci oweko gang to ki neno gang to pi lworo. General otema. Wun wuweko gang to pi lworo. Henry okelo ryem. Wun wuweko gang to pi lworo. Pingo wun pe wucuk gang? Pe wucuk litino. Ngo dok ma wun pud wutamo ni wun pud dok wumito ma dok loyo loyo litino matino? Miti ango ma wun dok pud wumito i wi lobo ni ene ni wun wun lutela coli-ni? Eh? Wun wuweko litino neko gango? Pi nying pati, wun wuwek an akok to pa cwiny tin i kom lutela mapatpat weng i dog ki tekwaro. I dog ki tekwaro ma kobedo watye ka yelle iye-ni, Ruth oneko tipo pa kware woko ni weng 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 eh tipo ma yang weko acoli tek litino gubedo i cawa ni litino acoli ka kilwongo nying tipo wun wuwinyo ka alwongo nying tipo ni kit tipo mene ma wa alwongo ni tipo mene tipo ma alwongo ni en aye tipo ma ma oweko acoli tye ni Tipo mo-ni ma in itamo ni inongo ni i ot lega ni tipo maleng, tipo maleng-ngi, tipo ma kikelo ki woko-ni, en aye pe tipo muweko Acholi tye. Tipo ma yam ogwoko Acholi-ni, en aye tipo me tekwaro, en ma wun wudek winyone-ni. Acholi kobeddi ni agur mito ketowa. Agur ka ipenye ni agur obino nining? Agur obino nining? Agur obino pi goro pa lutela. Lutela mutelo Acholi wa Acholi weng agur obino pi gin. Eni ma iwinyo nino ca ada ni ada ki kom Honourable Odonga Oto. Eh? Kit a loko kwede weng bedo calo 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 tic pa agogo. In latela pe idang i wi dano adanga au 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 oh lolololo olololo weko an macalo honorable mawa ma abedo i wang oo acuko mera. Wuneno kit tela-ni gin okelo? Tela-ni ene-ni, tela ma pe kibedo piny kiribo lok. Acholi yang bedo piny ribo lok. Ribo lok ni eno dong ba, wan dong lok kome dong en. Man dong itimo ngo macalo Acholi? Kiwaco ni owiny dolo in ibicako lok. Ka ingeye General Otema gamo. Ka ingeye Minista oryem gamo ci dong lok ogik. Lok mukene dong nongo dong otum mono aye pocicon pa Acholi. Mono aye yang kit ma Acholi nongo dong ojulo kwede ojulo kwede gang. Ci onongo ka wun wuyubo lok kit eno onongo gang to. Kobedo ni litino Acholi agur ma kobedo i cawa-ni, nying agur ma kobedo agur, agur kom agur ma ka ibino i dye gulu i dye wor pe iwoto, kobedo ka icito i Kitgum, icito i Pader, i Pader kobedo ni kapiu tye, ee, kapiu tye, kapiu-ni tye pingo? Pi litino Acholi ma gudoko agur. Lutela tye ka loko lok ango? Lutela tye ka laro bene ciling. Ah, Acholi, wun wuweko gang to ma mono mono? Wun wutimo ngo i kom agungu wun lutela? Lweny ka obedo i lobo mo-ni, rijalle eno, rijalle agur. Lweny obedo i lobo Acholi pi decades ma romo aryo. Acholi oketo gamente piny to task ni wan ba lweny ma obedo i lobo wa ni omyero ki compensating lwak ma megwa gin ma kilwongo ni reparation omyero kiwek wi lobo ocul lwak ma megwa. Pi mwaki ma romo apar, kit ma kibedo ka culo Cudan-ni, United Nations obedo ka culo Cudan-ni, reparation program. Lweny ma obedo i lobowa-ni ba, wek wan omak jo mukene, omyero kinen ni kimedo kero me kwan matek. Man aye lok ma lutela-ni omyero okatti kwede. Enoni otimme, reparation program kit ma kit ma obedo i Sudan, obedo i lobo mukene weng kanya lweny obedo iye-ni, otimme i lobo Acholi. Lutela tye ka laro Lutela tye ka laro milion miya acel, milion miya abic, milion adi, bilion aye lutela tye ka laro. Lutela tye ka laro man DP, man UPC, man NRM, en aye lutela tye ka laro. Rejalle kobedo dong agur. Agur dong weko kiketo kapiu. Kapiu kobedo ene man aloko ni kapiu tye pa del. Atamo ni wun wuwinyo gin ma tye pa der ma nyuto ni kapiu-ni ma litinowa okelo-ni obedo i cawa-ni ojuko wa bijinec me pa der. Lucat wil macalo wan gini dong tye ka rwenyo ciling diki maca dwe ka otum me tab myero icul loan dwe ka otum myero icul loan ciling lacul loan peke Acholi an amito kok i kom wun lutela Acholi ma wudong-ngi dong wungeyo ni pe tye ka mo ma dok iwaco ni ka iwaco icim Acholi in bwangi pe buneno Wod pa Kacimiro ngo? Ka iweyo icim acoli, wang ma in ineno wod ta awany, wang ma in ineno wod ojok awany. Ka in iweyo icim acoli, wang ma ineno wod Tito Okello Cwa. Ci wun ene-ni, ma kobedo wangwa tye i komwu-ni, pingo pe wubed wujal jami weng ci wubed dong calo Acholi ma wun wua malo ni pe ka lok tye ba kong girib lok calo Acholi kibol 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 pati cen kit ma wutimo wanyo ni kaka dit loyo pati. Man aye an atamo ni macalo latin Acholi ma kobedo paro pi Acholi, ma paro pi Acholi adada. Atamo ni myero akati ki koko. In bene nino ducu awaco ni kati ki koko ni ngo ma weko kobedo i cawa ni dong an akok ki lok ada akati wek pien ma acel cac oketo kom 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 lutela Acholi ni eh Kadi in icwaligi i inbox ma megi ni imito lok kedgi, iwaco ni, Nena man anga? Eh? Lubanga omiyo tipo me kwarowa ni en omiyo ryeko ki i wi dano mapat pat. Gin ma icayo ni en aye tye ki ryeko ma diki mito ma diki konyo dano. In ma itye i rwom ca ma malo ni eni ni kine mukene tipowa ni nongo otwoni ryeko, otwoni gin me nenone weng. Ci omyero ka in itye i pocicon ni eno ni ye ki ti kidi wek ikony Acholi. Amiti kara ka abol labol mo ma Oo, ladit mo owacca ki pade, latela mo owacca ni kara mo jo jo pade jo agago gucito ka neno ladit lobo. Ci kare ma ladit lobo okati ka nenogi, eh, Ci onongo litino keken. Ci owacci, Eh, man ene, man, man, man aye delegation ma oa ki i Pader ki Agago en ma, ma myero arwatte kedgi-ni. Eh, en ni owaco. Ladit lobo owaco, Ok. Odwogo ci omiyo waco ni miyo bar ca ki cing litino ni miyo bar ca, bar ca, bar ca, bar ca. Ci owaco ni an dong ba, pud dong pe aromo rotte kitwu. Eh, pien ticca pud dok dwong. Mono tyen lokke ningo? Eh? Tyen lokke ningo? Pien latela-ni eni-ni ba, latela-ni eni wun litino acol wuwiny maber, latela-ni eni ma tye ka telo lobo Uganda-ni pe latela maming, latela ma ngeyo history. Weko ki lok ming ma nino ca wun lutela wucako loko mere mere i wi General Yoweri Museveni ni ineno ba wan ki ka eni ni kobedo lok mo peke lok mo koko mo ma Acholi tye ka kok ni wan watye marac Ankole tye ka yelo wa ku gin ango loki ni lok gopa eh ci in itamo ni Icak bene boro ladit lobo, Oo, in aye dong pud wanongo president mo maber ma loyo in, pe tye ngatti mo, ololololo. Dange calo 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 donga. Ladit lobo ni ryek ngeyo jami weng. In aye dok pud aye Yoweri nok ma obedo mwaka pyerangwen in pud dok pud icako borone tin dano adi ma obedo i tela ma ma oboro en. In aye gin acol ocimi ni in icit mere ka gine? In icit mere ka boro ka boro president ma ka ka waco lok ada ni inen ladit president peko tye en i Acholi. Nen pa laro eni kobedo i cawa ni ngom eni ni total acre ni weng kobedo ni Balalu keken okwanyo. Peko tye kit man, kit man, kit man, instead me waco peko pa lwak, in idok mere ki bigi me yenyo baaca. Atamo ni an acwal dwona kit ma dong wan opwonye kwede dong en wang owa dong peke ci wun litino Acholi ma wudongo ma wutelo tela ma wudongo pud wutye bene. Jo ma tye woko wan wangeyo ni Okello Okello tye, Olara Otunu tye, Professor Ogera tye, he? He? Reagan Okumu tye atye mulinge itik, he? Olinge itik tye ka yubbe ni adugu ni ni, adugu ni ni, adugu ki statement ni ni, olinge itik. Mono en aye lutela Acholi ma pudi gubedo i cat ka itye ka koko Acholi ikoko inenogi pien Acholi ojulogi ci an apwoyo pe wa obi ol ki koko jo jok ka malo.